Mungkin banyak yang bertanya-tanya bagaimana sebuah pesawat dengan kecepatan tinggi mendarat dengan sempurna di sebuah kapal induk. Ini semua berkat kabel penahan yang direntangkan melintasi geladak dan dipasang pada kedua ujungnya ke silinder hidrolik. Pada saat pesawat mendekati kapal induk dengan sudut yang tepat, sebuah tailhook yang terpasang di bagian belakang pesawat akan menangkap salah satu tali penahan yang terpasang di geladak kapal. Tali penahan ini dapat menghentikan pesawat seberat 54.000 pon yang melaju dengan kecepatan 150 mil per jam hanya dalam 2 detik.